mhlambe ibithandi bingapheli kodwa lento authorized that ayinaphela okanye declared that lento yobukumkani bakhe into lena engenawuphela. Praise the Lord. Sikulomxholo ke namhlanje ithi ke le vesi. Hallelujah. Amen. Cela nifundele wethu nanibona kahle ndiyaxolisa. Cela nje nifundele. Lama Hebrew 1. Kodwa ngaye yena unyana uthi ithrone yakho Thixo isa ephakadeni lasephakadeni. Intonga ethe tye, intonga yobukumkani bakho. Wathanda ubulungisa, wathiya okungendawo. Ngenxa yoko uThixo wakho ukuthambise ngeoli yomgcobo ngaphezu kowenu. Hallelujah. Siva ke apha bathandekayo ukuba lento yokuthanjiswa kwakhe uYesu ize nathi as Israel okanye abantu bobukumkani nathi sakuzuza okukuthanjiswa. Ngamanye amazwi le throne lena nathi safumana the opportunity yokuba nathi sixhamle lento yokukuthanjiswa kwakhe uChrist ayiphelelanga kuye. That much yokuba nathi simkhonza nje, lanto yokuba nathi sikuye, lanto yokuba nathi sifumaneka kuye, ize lento nathi sayifumana. Ayasibhuda lentambiso yale oli yakhe nathi sayifumana. Ngamanye amazwi ukudlala kwethu akunanto yokwenza noThixo ngokuba nathi kunento sizuzileyo, meaning that ayihambelani ke nokudlala kwethu phaa kuye. Yena he understood very well okanye understand that ubuthixo bakhe usinikile his kingship nabo bulapha kuthi and his authority nayo ilapha kuthi. Ngamanye amazwi siselulawulweni yokuba nayiphi into sinako ukuma sithi le ingenzeka, le ayinokwenzeka ngoba ubukumkani bakhe usinxibile. Praise the Lord. Cacisa ke obu kingship bakhe. Hallelujah. Amen. Ithi ke lento athandekayo ayinanto kwenza ke ukudlala kwakho igospel noThixo. Ayinanto kwenza ukudlala kwakho endleleni noThixo ngoba kunento asinike yona yakhe emasisebenzise effectively and lento benomlando nathi noba sesiphelelwa sishiya lenhlangano kubekho abantu abazayibamba babaleke nayo ngoba his glory ilapha phezu kwethu. Le ntambiso yale oli ihambelana neglory kaThixo ethe chapha phezu kwethu. Uthi kuIsaya sukumukhanye ngoba ubuqaqawuli lento yale oli ihambelana nobuqaqawuli bakhe. When I was reading ke iBhayibhile yami kuLuke, cela sibaleke simthile Luke 11. Luka 11. Thandazo wami umthandazo wami iwo lowo
11 xa siqala nje phaa kuverse 20 kuverse 1 verse 2 sorry chapter 11 verse 2 Luke 11 chapter 11 verse 2 khe qala kuverse 1 mama asiqaleni kuverse 1 kwathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi othile wakubafundi bakhe kuye Nkosi sifundise ukuthandaza kwanjengoko uYohane wabafundisayo abafundi bakhe verse 2 uthe ke yena kubo xa sukuba nithandaza yithini bawowethu osezulwini malingcwaliswe igama lakho mabufike ubukumkani bakho makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni njengokuba kusenziwa emazulwini. Hallelujah. Makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni. Apha bathandekayo siva apha lo mkhonzi okanye abakhonzi becela phaa kuYesu. Besithi Yesu ubungena khona ukusifundisa ukuthandaza. Hayi ngoba aba bafundi bebengahambi naye bathandekayo. Bebeloko behamba naye bezibuka izinto awayezenza bekubona ukwenza kwakhe futhi bebona yonke into awayeyenza yade lento waqimba yena isulelekile nalapha kubo waqimba lento lena wayayazi ora sivapho kuthiwa kwathe esendaweni ethile ethandaza wathi xa egqiba ukuthandaza wathi othile kubo aba wathi Nkosi sifundise nathi ukuthandaza ikhona lento ndifunayo kuwe iBhayibhile lami lithi ngumfundi othile benthe kuwe lento ayizuba nasininji kodwa izaba nomuntu othile lento yobukumkani bakhe uzaba nomuntu othile now that usindisiwe nje now that ukholwa nje uthini apha kuYesu ndifundise ukuthandaza. Hallelujah. Njengoba uYohane wabafundisa abafundi bakhe. Amen. Ndithanda phela nto ndifuna ukugxila kuyo kukuba apha releasing uYesu. Releasing ubuyena apha kulo mfundi. He is releasing ubuthixo bakhe. Uthi jonga xa nithandaza uba wayethanda ngewayeyifihlile le mfihlelo angayithethi ukuba yithani xa nithandaza. Ngamanye amazwi washara his kingship apha kwaba bafundi washara indaba yobukumkani bakhe apha kubo wathi yithini xa nithandaza yithini xa nithandaza washara ubukhulu bakhe washara ubungangamela bakhe wathi seningathathi ininji kodwa senithi xa nithandaza bawowethu semazulwini ngamanye amazwi senikhwaze yena wabanikeza the authority lapho yena manimbize ngubawo semazulwini uba wayethanda angengabaxelelanga kodwa kwanyanzeleka ngoba wayezokhela ubukumkani bakhe kubo khona lento wayeyakha akasivimbanga ubukumkani bakhe. Kuthe xa nithandaza yithini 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 xa nithandaza uthini wena xa uthandaza ngoba lento lena irilisiwe kakudala bathandekayo lento sinikile kwathiwa yithini namndiyaqaba kutheni izinto zakho sinjena kodwa ngumthandazo andiyathi kuthiwa yithini yithini inendlela emixelelwe specific. Hallelujah. Thathi bizwe uba wethu simazulu seningabizenye into xa nithandaza
warilisa ubukingship bakhe, warilisa ubunkokheli, ubuking bakhe, ngoba ebazi okanye sazi xa ebaxelele banika ipattern, le pattern iyokuba ngonaphakade apha phezu kobomi babo. Le pattern yokuthandaza, le ndlela yokuthandaza iyokuba yindlela eyakubagcina nakumaxesha onxunguphalo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthini xa uthandaza? Ngoba lona simbona esuka phaa kubo. Simbona esuka. Ushinda ibhali. Khona pho ndiyakhona. Ushinda ibhali. Uthi noba sihamba naye kodwa ndinento endingayaziyo. Makhe ndimthothele ke ndibuzwe. Yephi indlela ofuna simnqule ngayo? Ngamanye amazwi, ngexesha kucela indlela yokuthandaza, uzifunela indlela to worship yena. Uzifunela indlela ezawuba unique, ngoba uthi mna nodade wethu okanye nebandla njengangoku sithandaza isiqhelo, but ikhona le nto ndimele ukuyenza different. Ikhona le nto i-different ndimele ukuyenza. Uthi jonga yithi xa uthandaza uyamxelela. Ndizokubuza emva kwemini, sikhona kule ndimbane yale nkomfa, ingaba ujonga ihlobo okanye uhlobo ubuthandaza ngalizo? Are you expecting into yoba xa siphuma apha uzawuphuma umnqula ngayona uThixo? I'm just questioning bathandekayo. Ingaba xa siphuma apha le ndlela ozazi umnqula ngayo uThixo izawuhlala injalo na? Mamela apha kuthiwe itrone yakhe ingunaphakade. Besingena khe sikhangela unaphakade, eyona nto ndizoyithetha nje, besingekhe sikhangele ingunaphakade lakhe, besingekhe sikhangele le nto yanaphakade, ubukhosi bakhe, ubungqongqoshe bakhe, ubuzulu bakhe. Ndizobuza loo nto kule nhlangano. Cela ubuza loo nto. Nansi le nto kuthiwa iphelelwe. Kuthiwa iphelelwe. Akabaxelelanga mthandazi mninji, kodwa uthe yithani bawo wethu osemazulwini. Ngamanye amazwi, lo bawo wethu wamshara kunye nathi. Akafuni benguye yedwa othi apha baba, kodwa nathi wasinikeza ukuba masibe negunya lokuba sikwazi ukumisa kwizimo zonke. Wathi mbizeni, yithi bawo semazulwini, ubukumkani bakho mafike. Mafika apha kuni. Ubukumkani bakho, your kingdom must come to me. Your kingdom, ubukumkani bakho. Abantu abazodingeka bafuna ubukumkani bakhe, babunxibe ubukumkani bakhe, ukungamela kwakhe. Hey, andanoba nayifa nale nto nditsho. Ukungangamela bakhe unxibe thina mani, ngoba uma sinxibe ukungangamela kuthiwa le nto lena ingunaphakade. Noba ubani sethanda izusuke ngoba uyinikeziwe ingunaphakade. Ukhona that authorized okanye ukhona oreleasileyo that khanithatha obubukumkani. Thathana obubukumkani. Masifuna ubukumkani bakhe. Hallelujah. Ngoba yena ungukumkani. Netrone yakhe ubukumkani bayo abuphelele. Hallelujah. Uthatha ntoni? Abanye basuka ke kwezilokishi, kwezidolophu, bathi ngizothatha into zami eKapa. Cela ukuxelela manje, cela ukunika ubukumkani bakhe. Thatha ubukumkani bakhe, thatha this authority, thatha this kingship angakakhange ayione yedwa. Kodwa wathanda nathi sibe nento siyaziyo. Wathanda nathi basibe nento sibaleka nayo asiphuma apha kule nkonzo. Hallelujah. Praise the Lord. Yithani xa nithandaza.
yithani xa ngithandaza ngoba lento abaqaphulela yona mina ngilamthandazo wakho ubuwenza ungena bukumkani bukaThixo today uyeke khona umthandazo esiuqatshulelwayo namhlanje yithani xa ngithandaza lento izawuhambelana no acknowledge his kingship izawuhambelana nokubhawa and acknowledge ubuthixo bakhe ukuzinza kwakhe apha ezimpilweni zethu awazinza kwabazalwane because they understood when sihamba ngaphandle kwakhe ijeli asizuyigqiba but bazalwane bam abazintanda sinento sinikiweyo hallelujah ukhonza kwakhe ndithe kwakho ndithe akuhambelani naye ngendlela ozincisha ngayo wena akuhambelani naye ngoba uyalazi izulu lakhe ilapha phezu kwakho ukunikile hallelujah ayiphelele into yakhe ithrone yakhe ayiphelele amen cela ke sithile ku First Peter nje cela sithile ku First Peter chapter 2 hallelujah ubuthixo bakhe Christ is anointed nathi ayasigeja lento eyona nto ndiyithandayo nathi ayasigeja lento take chapter 1 bazalwane from verse 14 hallelujah from verse 13 First Peter chapter 1 verse 13 chapter 1 verse 13 isimilo sobuKristu ngoko bhinqani izinqe zengqondo yenu ninobungcathu niluthembe ngokugqibeleleyo ubabalo oluziswa kuni ekutyhilekeni kukaYesu Kristu ngokwabantwana bolulamo ningamilisi okwenkanuko zangaphambili ekungazini kwenu nithi ke ngokwalowo ungcwele wanibizayo nibe ngcwele nani ngokwenu kuyo yonke ihambo ngenxa enokuba kubhaliwe kwathiwa yibani ngcwele ngokuba ndingcwele mna hallelujah verse 19 kwalapha verse 19 kwakungegazi elinqabileyo likaKristu njengelemvana engenasiphako engenabala awaziwayo ngenxa engaphambili okunene ngaphambili kokusekwa kwehlabathi kodwa wabonakaliswa ekugqibeleni kwamaxesha la ngenxa yenu hallelujah nina nikholwayo ngaye kuThixo hallelujah ngokwabantwana bolulama ningamilisi okwephakade ningamilisi ngokwabantwana bephakade ekungazinkweni nithese nikuKristu ola nasuka namila kumila kumbi senikuKristu apha kuyanqandwa kuthiwa ngokwabantwana bolulama ningamilisi ngokwenkanuko zenu zangaphambili ekungazini kwenu Bibhile lami lithi naningazi bathandekayo kodwa ngoku niyazi lento lena yabonakaliswa ngalo igazi likaYesu elinqabileyo elisihlanganisileyo kule nkomfa hallelujah ningamilisi hallelujah sonqanda manibandla ningamilisi ningathi seninento niyifumeneyo kodwa nimilise okwenkanuko zangaphambili bandla lanamhlanje kujobhekile jojwe zinkanuko zangaphambili ubuhenyu phakathi ebandleni selikhona ibandla selisuzekile lenqaba ukuthatha lenqaba into ethathwa nguYesu ukuyithatha
lisebenzise kodwa basuka bahenyuza sebengaphakathi. Andizothetha ngemijolo leya inempondo kodwa sasuka sathi sesikuThixo ayisayithobeli imithetho kaThixo, ibandla lahenyuza. Today siyaquba asizohluli kodwa sesinikiwe into enamandla kangaka. Ngoba abantwana bolula izulu declares that wena ungumntwana wobukumkani, wena ungumntwana wolula. Ngamanye amazwi ke ithi lento ukululama kwakho close to Jesus okanye is something with Jesus ngoko kweBhayibhile. But I don't know impawu ezivela kuwe recently kodwa ube usithi kuye, but recently kuvela uphawu lomuntu ongena Yesu. Kodwa izulu declares that wena ungumntwana wolula. Mama Shanda Hasita, wena ungumntwana wobukumkani. Umntwana wobukumkani ngumntwana weglory. Glory attracts God. When there is a glory, there is God. There is blessings. Hallelujah. Saphulukana nentsikelelo sesifumene. Ngenxa basiphulukane neglory. Ngenxa basiphulukana nokululama. Ngenxa basiphulukana nokululamela uThixo. Hallelujah. Ngoba bokhona abantwana bolulama. There is a blessing come. Amen. Apho khona abantwana bakaThixo abalulamela ithando kaThixo. There is a blessing there. Sizothi kule nkova makubuye intsikelelo yebandla. Makubuye abasikelelwe lizulu ngoba belulamela ukuthetha kukaThixo. Xa ndifunda kwincwadi kaIsaya, Isaya phawuthetha kakhulu uThixo pha uthi maxesha amaninzi xa ndiqaphela uthi zeningadi Thixo uthetha njalo ku-Isaya. Prophet uIsaya wezintsuku zogqibela phaa kunqandwa ibandla kubuyiswa ibandla kuthiwa bandla zeningadi kulo mnqando ungaka wenziwa lizulu. Ingaba uyafumaneka na okanye ingaba izulu yalikholisa apha ekunqandweni awufumaneki? Ngoba abantwana bolulama ningamelisi. Bengekhe izulu lithi ningamelisi, kanti ayikho indlela ibandla limile ngayo. Khona indlela ibandla limile ngakhona. Ndizosusa imilo, ndizogxotha imilo yebandla indlela emile ngayo. Ndizogxotha umoya omile ngalo ibandla liphosane nobukumkani bakhe, liphosane nokwazi ubukumkani bakhe ngoba nimile ngenye indlela as a church. Hallelujah. Kutsho uThixo mina ngobantwana bolula ngiyacela ningamilisi. Khona la ndlela wawumile ngayo ithi iBhayibhile yayindlela ongazi. Niyanqanda uba sanithi ngoku senisazi kube nisamile ngolo hlobo. Hallelujah. Cela usijonga apha emva kwemini indlela omile ngayo. Ingaba xa enovela ungafana naye? Ingaba xa enothi gqi avele khona iimpawu, khona ii-attributes zakhe apha kuwe, ikhona into ebonakalayo that xa enovela ndingafana naye?